¿Qué están haciendo? Un volcán de Paramiticurimícuaro. Parangaricurimicuaro. Ándale, eso. ¿En qué grado vas? Sexto. Con David. No me machucan. Lo conocemos, ¿verdad? Sí, es la misma. ¿Y a qué hora lo van a explotar otra vez? Este ya lo explotamos, vamos a hacer otro. ¿Sí te dejaron? Ay, te amo. Ya te mi cámara y se le dará. No fue penal. Arre. Tan rápido, ya lo hiciste. ¿Qué te dejaron? Oye, pues a mí me pasé 3 pasitos de choques y 9 semillas de fol. Oh, de neta. 3 No, pasitos de no, choques. mira, el pollo, mira todo lo que hizo, mira. Ni sabía cómo y mira cómo ya no pudo explotar de nuevo. ¿Qué es que puso? Eso es grabando. Ese es que puso. ¡Abu, muévele! ¡Hazlo ya rápido, movimiento! ¡Felicidades, te felicito! Acá tengo otros paquetitos de neta. Dámelo. ¡Ay, mi moneda! Hija de mi pinche. Yo aquí tengo medios si quieren, pues. No, gracias. Para que huela bien bonito y donde lo volamos y... Yo aquí tengo paquetitos de neta. Ábrela la boca. Guárdate uno de mento para echárselo al volcán. Tengo otros paquetitos. Para echárselo ahí. ¡Que no! Que si quieres, para que le eches ahí. No va a servir. No va a servir. ¿Cómo mueble? No sé cómo lo hace, papá. ¿Y cuándo compraste? Paquetitos de 50. Unos 50. Unos 50. Yo compro 10 y me dan 20.